Hai teman-teman, Aisyah mau buka dari sama Om Edi sama Iya. Mau buka apa? Mau buka ini boneka sama ada ininya. Itu namanya apa? Ini buat jalan. Oh, buat jalan, namanya stroller ya? Ya, yuk kita buka yuk mainannya yuk. Ini dicancang. Dicancang. Ini bonekanya. Ini susunya. Nih, gendong. Keluarganya bisa ngomong sama mami, ayah, Daddy, mama, dipencet apanya? dan semuanya. Mami, daddy. Semuanya. Lagi. Masuk angin. Itu dipencet kakinya lagi, bunyi nanti. Satunya, kaki satunya. Bukannya sekarang gimana nih, Mah? Bukanya, dilepas kertasnya. Ini sih telurnya. Oke, sekolah jalan-jalan. Yuk kita deketin yuk. Ini. Gimana ini, Mah? Gimana? Coba gimana yo? Ini. Oh, gimana ini? Gimana yo? Ini. Terus ada pasang gini. Ini dimasukin ke sini, gini loh. Isinya apa itu? Susu. Oh, susu. Teman, loncengnya bisa nyanyi loh. Gimana caranya? Dipencet apanya? Ini loh. Terus apanya yang dipencet? Kakinya. Ini. Ayo pencet. Oh, ini ABCD. Kalau ini nyanyi, yang sebelah kiri nyanyi, sebelah kanan ABCD. Apa tuh? Lagi ngapain? Oh, lagi ngorok. Gitu. Saya nggak ikut bobo. Nangis tuh, nangis. Nangis kayak itu.
udah masuk tuh. Udah tidur tuh dia. Udah tidur ya? Tadi boboin di stollernya. Tidur ya bayinya ya? Iya. Oh gitu, susunya dipegang ya? Iya. Oh, emang dia udah bisa pegang sendiri? Nggak bisa. Ini caranya dikempit kata. Oh, dikempitan. Kamu mau kemana bawa tas, Aisyah? Sekolah. Teman-teman, sampai di sini dulu ya teman-teman. Jangan lupa subscribe,